lio i CNF CNA le nangmah karlak pehtlaih ning cun nangmah pumpak nih na hmuh ning hna mah zong kha theih kan duh. I cun mah pehpar he pehtlai in khan CNF CNA he cun nangmah karlak ah hin i rem ṭhatnak a fek ko lai maw? Cun atu tukum chungah teinak hei hmu law cozah hna hi ser kho law mah CNF CNA CNF hna he hin federal kong ah siseh ma cun Chin ram sersiamnak kong zong ah siseh kutsi rian ṭuan ṭi ding hna khi nan lung ah um maw ti kha a sau deuh nawn ti khan a sau pah bia hna kha tam pah i duhsah ti khan nan kan chim law. Kum li chung rianṭuanṭi kan si. Tu lio i an leaders ka ti lai cu Pu Zing Cung te hna, Pu Sui Khar te hna, closely in kan ti lai cu rian kan ṭuannak ah hin i hmuhsualnak fakpi an um timi kha a dik lo. I hmuhsualnak a ra chuahnak hi ka hmuh ning ah kawn lei in misunderstanding i hmuhsual ding in a tuahtu an um rua ka ti. An catialmi tete an lungtlin lonak an zoh ṭhan tikah tahchunhnak Pi Zung Cung nih keimah amah hmuhsualnak te kha amah ai hmuhsualmi si lo. A poi ngaimi cu keimah kha ralkap lei le sanṭha ah saupi ka um kho lo tikah rampawn lei ah khan caan tam tuk ka hman tikah i hmuhtonnak a tlem ngai. Cu tikah kan karlak ah khan i hmusual dingin awkam tete catialmi tete um tikah mah ruang si a fakpi si lo. Kan i ṭhen ahcun fakpi a lo ko. Si lo mei kan thin a hung cang su ta. Amah belte fakpi kum saupi te i hmusualnak ding kha reason kha um in ka hmu lo. Cucaah cun a pahnihnak ah kannih kha ram a dawmi kan si. Miphun a dawmi kan si. Kan nunnak, kan thlan, kan mitthli he rianṭuanmi kan si. Kan ram a ṭhatnak ding a si ahcun tuna zong ah Kawl ralkap kan dohmi zong cu sabuai par an ṭhu kho, kut an i tlai ko cu ta. Si lo mei? A zeitin ah mah le mah mui hmuh sual lonak thathatam kha cu zeitidah kut kan i tlai kho lai lo i kan i hua peng lai maw? Khakha kan ram le miphun ca thil ṭha si lai maw? An theih tuk, ka theih tuk. Cucaah a kaltak cu kal cang seh ka ti tawnmi kha si. Anmah zong nih an ti cang, an ti, an ti ve ko. Cu ruangah hmalei ah i hmuhsualnak a um ding um lo. Zeiti pungsan in dah rian kan ṭuan ding tiah cun kannih cu upadi bawng maw ti ko si to within 2008 framework constitution framework i rianṭuan kan si caah limit cu um maw kan ti kho sung kan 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 cawlcang lai. Ani zong ti kho sung cawlcang lai. Tahchunnak ah UPDJC ti bantuk 21st Panglong conference ti bantuk ah khan kan thu kha ami pu ko silo me. Cura force pahnih kha amo armed force le a chunglei force pahnih kha ṭhate kan i zom ahcun it will definitely have a great impact. Power kha fak tuk an ngei lai, kan Laimi cu a ṭha lai ti ka ruah. A tawinak in chim ṭhan tikah cun kan karlak zeihmanh um ti lo. Kan i daw ngai. A hau ahcun mi hmu zong kan ṭuanṭi lai, kan ṭuanṭi cang ko. Atu lei kan i hmuh sual hlan tuanbia hlun kha a hau a hau le hau nih maw kan phor an phor ṭhan le mah kha zeihmanh si lo. Mah bantuk tuanbia khan an um ti lo ka um ti lo. Cun cozah kan ser khawh ta cun fak pin rianṭuan khawhnak ding kha um. Kan i ralring ding a um ve. Tahchunhnak ah Kawl hin zer ngai le chim ko seh law RCCS kha NCN sign ko bu te in ti an duh lo ning ahcun pungmah sekhun kan ti ma mah khan mi tlaihmi zong an nei. Mah bantik si kan kan i ralrin le si. Zeihmanh kanmah kanmah maw karlak ah keimah zong ah ka banan difference zong um lo, i sualnak zong um ti lo ti kha ka chim duh si. Si toi toi tein na van chim i a fiang a fiang a fiang ngai. E nan kan laka atu ah hin cun zeihmanh i hmuh thiam lonak le i dawt lonak le i rem lonak kha a um lo timi kha zeizong te kha a thiang dih kha dah rianṭuan ding ka si ko timi kha a fiangmi a si. Cun ramkhel rian ah khan cun zungzal hawi le zungzal ral ti zong khan um kho bal lo i mu. In rianṭuan si ko ti kha a ṭha. Kan i lawm.